Helo 'na, a chroeso i'n myfyrdod diweddara ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A very warm welcome to everyone who is joining us to our latest bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. We'll begin with a brief word of prayer, as usual, in Welsh firstly, followed by English. Felly, cydweddïwn, let us all bow our heads in prayer. Hollalluog Dduw, ti sydd yn fwy na'n dychymyg a thu hwnt i'n dirnadaeth ni. Daethom i gyflwyno ein haddoliad i ti unwaith eto. Derbyn ein moliant a derbyn ninnau gydag ef, yn enw Crist. Amen. Almighty God, you who are greater than we can ever imagine and beyond our comprehension, we come to offer you our worship once more. Accept the praise we bring and accept us with it. In the name of Christ. Amen. Wel, dwi am dynnu'ch sylw chi heddiw am ychydig i eiriau o lyfr Numeri yn yr Hen Testament. Two verses from the, well, yeah, two verses from the 21st chapter of Numbers in the Old Testament. Here's the verse in Welsh. Oddi yno aethant i Beer, y ffynnon y soniodd yr Arglwydd amdani wrth Moses, pan ddywedodd, "Cynnull y bobl ynghyd er mwyn i mi roi dŵr iddynt." Yna canodd Israel y gân hon: "Tardda, ffynnon, canwch iddi, y ffynnon y gloddiodd y tywysogion ac agorodd penaethiaid y bobl a'u gwiail a'i ffyn." And from there they continue to Beer. That is the well of which the Lord said to Moses, "Gather the people together, and I will give them water." Then Israel sang this song: "Spring up, O well, sing to it, the well which the princes dug, which the nobles of the people dug with their scepters and with their staves." Quite a long text, much longer than usual. Ond os darllenwch y bennod hon o lyfr Numeri, yr 21 bennod ar ei hyd, fe gewch ddisgrifiad o genedl Israel yn symud o le i le ar ei taith trwy'r anialwch. This section of scripture is an account of the Israelite nation's journey through the wilderness. A continuous change of place and circumstance. And usually they saw a great difference between one place and the next. And can't the same be said about our spiritual journey through life as well? Efallai ein bod ni heb newid lleoliad daearyddol fel yr Israeliaid gynt yn ddyddiol. Ond mae pob sefyllfa a digwyddiad mewn bywyd yn amrywio o hyd ac yn cynnig ei cyfleoedd a'i gofidiau amrywiol i ni yn ddyddiol. One thing is certain. Although our experiences vary, our necessities remain the same. Although outward circumstances change, there is something inward that doesn't change, namely the supply which God provides for our needs. Yn ein llawnder neu yn ein llymder, yng ngoleuni'r dydd neu yn nhywyllwch y nos, yr un yw darpariaeth Duw ar ein cyfer ni. Yr Arglwydd sydd yr un er maint derfysga'r byd, meddai David Jones, Treborth yn ei emyn, chi'n cofio'r emyn siŵr o fod. Er anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd. In considering the words of our text today, I'd like to suggest in the first place that we have a promise concerning God's supply for us. Secondly, we have a song or a prayer. And finally, we have a blessing, which only comes after effort on our part. Felly, yn gyntaf, beth yw'r addewid yma? The people needed water. And just as water is essential for life, so is God's grace and forgiveness essential for us. We often hear the saying, don't we, when a door closes, somewhere a window opens. Now, that might seem like a very hopeful yet passive outlook on the future. And I'd rather say when a door closes, you have to find the window and open it yourself with God's help. Alexander Graham Bell, y dyfeisiwr enwog hwnnw o'r Alban, a ddywedodd, mae'n debyg, "When one door closes, another opens. But we often look so long and so regretfully upon the closed door that we do not see the one which has opened for us." Mae'n bwysig i ni gofio taw ddarpariaeth ddwyfol, nefol sydd yma, nid rhywbeth dynol daearol. In its essence, it's a divine supply. I will give them water. The supply of help and support in time of need is a divine supply. Don't look to human means for that. Soniodd Iesu wrth y wraig o Samaria am y dŵr hwnnw sy'n troi'n ffynnon o ddŵr oddi mewn i ni ac yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Dyna'r dŵr a sonir amdano yma, dwi'n credu. As well as a divine supply, it was also a suitable one. The people were thirsty, and the promise was, "I will give them water." Ar adeg arall, wrth gwrs, roedd angen bara arnyn nhw, ond dŵr oedd eu hangen nawr. We don't always get that which we think we need. Perhaps we sometimes think that we need comfort when actually a little rebuke or reprimand would be much better and helpful for us. Roedd hefyd yn ddarpariaeth ddigonol. It was also a sufficient supply. He didn't say, "I will give some of them water. The princes and the nobles will have their supply, but the poor will go away without it." It was sufficient for everyone. Mae pawb sy'n dod yn yr ysbryd iawn wedi profi'r addewid yma o ddarpariaeth ddigonol ar eu cyfer. Er mwyn i mi roi dŵr iddynt, sef i bob yr un ohonynt. Darpariaeth ddwyfol, darpariaeth briodol, darpariaeth ddigonol, ac yna ddarpariaeth sicr hefyd. It was also a sure supply. I will give them water. It's not maybe, perhaps, or possibly, but I will give them water. Mae'n amhosib i ni fentro ymlaen yn nerth yr os a'r efalle. Ond awn ymlaen yn hyderus wedi ein hysbrydoli a'n tanio gydag addewidion sicr yr Arglwydd. This is the promise, a great basis to work on, and we'll be able to build well enough on such a good and sound foundation. Secondly, we have a song, and that song in the form of a prayer. Tardda ffynnon, canwch iddi. Spring up, O well, sing to it. And this prayer was a very practical one. It asked for exactly that which was required. Ga i fod mor hy ag awgrymu ein bod ni weithiau yn anghofio i weddio am yr hyn sydd wirioneddol angen arnom ni. "Spring up, O well" was the song or prayer. It didn't ask for the well, but rather for the well to spring up. There's a difference, isn't there? In your private devotions, when you open your Bible and begin to read, don't be satisfied with merely reading through the words. Meditate on them. Try and seek to understand their meaning. Mae'r geiriau yn golygu dim byd yn ei hunain, oni bai ein bod yn ceisio dirnad eu hystyr nhw. Gwaith y Cristion yw agor yr ysgrythurau ac i weddio, dyma'r ffynnon, ie, nawr tardda ffynnon. Gofynnwch i Dduw i egluro ystyr ac ysbryd y geiriau. When you kneel down and pray, the prayer may well be in vain if it's not offered in the right spirit. Nid ffurf a strwythur y weddi sy'n bwysig, ond ysbryd y weddi. Do you know, it's very helpful to have so many written prayers, especially in these days of lockdown, so many written prayers in order to focus our minds at times. But you can read through as many prayers as you wish, the best ever written. And it would be no benefit to you unless you pray also this sentiment, "Spring up, O well." Nid yn gymaint y ffynnon sydd angen, ond yr angen ar i'r ffynnon darddu. Dyna'r peth pwysig. It can also be the same when you attend public worship. I'm sure we could all relate to the scenario of sitting in our seat and instead of concentrating on the Word of God, there are 1,001 things distracting our thoughts: our problems at work, our home and family life, relationships, financial matters, health issues, a whole host of things to distract our thoughts. Mae'n anodd felly i ni addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Dyna pryd mae angen i ni gofio geiriau gweddi ein testun, "Tardda ffynnon." This was also a united prayer. All the people sang together, "Spring up, O well." Dyma gwrdd gweddi unedig yn wir. Pawb yn sychedu ac yn hiraethu am yr un peth. May God touch us as a church, both local and worldwide, so that we may all be united in the one prayer and great desire that God would visit us with his Holy Spirit, make our wells spring up and cause the whole church to be revived. Ac yna drydedd yn drydydd, fe ddechreuodd y bobl gydag addewid ac fe drodd yr addewid yn gân ac yn weddi. Ond fe aethant ymlaen i weithio a thrwy hynny derbyn bendith. The promise was turned into a song and a prayer, but the prayer didn't stop there. The people went on to work, and as a result of their work and effort, received their blessing. God helps those who help themselves. Dyna'r hen ddihareb yn Saesneg, ynddo fe? Ac os ydyn ni am dderbyn bendithion Duw, mae'n rhaid i ni wneud ein rhan fach ni hefyd. This is what we read in our text. "I will give them water," but it goes on to say, "The princes dug the well, the nobles dug the well with their scepters and their staves." What an effort. They didn't even have suitable tools to use. Wy'n siŵr y byddai caib a rhaw wedi bod yn fwy defnyddiol na gwialen a ffon fel sy'n cael ei nodi yn yr adnod. But we also have to dig with our staves. Dig as we can with the tools we have at hand so that the glory is God's and not ours. Fel dywed Paul yn ei ail lythyr at y Corinthiaid, ynddo fe? Ond y mae'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd, i ddangos mai eiddo Duw yw'r gallu tra rhagorol, ac nid eiddom ni. If we believe in the promises of God, don't ask for a blessing on our work in a doubtful spirit or with a doubtful spirit. Believe that God will bless you, and if you truly seek His glory and go about His work in His way, you'll see the blessing. Gweddïwn fel eglwys heddiw a phob dydd arall hefyd. Ar i'r ffynnon mae darddu o'r newydd yn ein profiad ni, yn ein tystiolaeth, yn ein cenhadaeth ac yn ein gwasanaeth ni, a hynny er gogoniant i'w enw tragwyddol. Amen.